Ada seorang ulama namanya Abdullah. Nama ayah dia Ahmad. Nama datuk dia Hambal. Nama lengkap dia Abdullah bin Ahmad bin Hambal, anak Imam Hambali. Hai Abdullah, ya saya. Engkau anak Imam Hambali? Betul. Bapak kamu Imam Hambali itu sembahyangnya berapa rakaat? Salasami'ati rakaat, 300 rakaat. 300 rakaat sebelum masuk jail, lokap, masuk penjara. Lepas itu kena fitnah khalqil Quran namanya. Sebab masa itu rajanya berakidah Mu'tazilah, mengatakan Quran itu bukan kalam Allah. Ulama ditanya satu-satu, Quran ini kalam Allah, qadim atau baharu? Siapa yang mengatakan Quran itu qadim, tangkap, masuk penjara. Imam Ahmad bin Hambal, Imam Hambali ditanya, Hambali, Quran ini qadim apa baharu? Quran itu qadim, kalam Allah, masuk penjara. Selepas keluar dari penjara diseksa, ayah saya sembahyang sunat 150 rakaat duduk. Sebelum penjara 300 rakaat tegak. Diseksa dalam penjara 150 rakaat duduk. Kita malam ini kita sedang mengukur diri kita. Jadi kalau ada orang Islam sehat, tak pernah masuk penjara, berdoa kepada Allah, wa adkhilnal jannata ma'al abrar, masukkan aku dalam surgamu bersama Imam Ahmad bin Hambal. Kata Imam Ahmad bin Hambal, awak nak satu tempat dengan saya 300 rakaat, awak 3 rakaat witir, itu pun malam Ramadan saja. Malam pertama sampai 10, malam ke-20 ada mulai hilang lah, malam-malam ujung-ujung mulai datang balik. Maka kita ni sebenarnya jauh daripada ulama. Nah, dalam umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ju'ilat lil ardu masjida, tidak terhalang had, tak ada batas, tak ada limit bagi umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sembayang di atas pesawat, sembayang di atas kereta kuda, sembayang di atas kebun, sembayang, tak ada tempat. Tapi bila ada masjid, maka salatlah di masjid. Tadi sebelah kiri masa keluar dari Kinabalu, saya tengok ada tulisan, singgahlah ke masjid kerana jam. Aduh, kata dia, tunggulah, nanti dah lepas lalu jam ni. Elok juga singgah ke masjid, solat dulu, hati lapang, pikiran sempit. Sebab bila kita balik ada jam, susah, caci maki, supaya serapah, stres, depresi, mati muda, gila. Sebab itu sembahyang lapang dada. Allahu Akbar, inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillah. Lepas itu turun balik, jam juga lagi, tunggu je lah. Saudara yang dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala, orang yang solat tidak merubah keadaan. Jam tetap jam, solat pun jam, tak solat pun jam. Bukan berarti lepas solat jam hilang, tetap jam. Orang solat sakit, tak solat pun sakit. Bezanya apa? Beza dia menghadapi masalah itu. Isi itu letaknya. Orang yang tak solat menengok jam, hon, caci maki, kenapa begini, stres, sakit. Sedangkan orang yang solat dia tengok, oh, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Agak lama sikit, subhanallah. Tetap ada sikit, tapi tak banyak. Kalaupun dia marah-marah juga, tapi marah dia subhanallah, kata dia. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Kata-katanya tetaplah hikmah, yang keluar dari mulutnya tetaplah tasbih, tahmid, takbir, tahlil. Tasbih subhanallah, tahmid alhamdulillah, takbir Allahu akbar, tahlil la ilaha illallah, bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama. Zikir, zikir, zikir. Dia gantungkan tasbih di atas cermin kereta. Bila jam dia cabut balik. Kadang-kadang banyak pula kereta ni lebih lama bertasbih daripada yang punya kereta.
Oleh sebab itu maka kita mesti menggunakan ini, bertasbih, menenangkan hati. Ala bizikrillah, dengan banyak-banyak berzikir mengingat Allah, tatmainnul qulub, hati menjadi tenang. Dah habis 15 menit. Pertama, taubatnya tak perlu bunuh diri, istighfar. Kedua, sembahyangnya di mana-mana merata di atas muka bumi boleh, tak perlu mencari satu tempat khas seperti sinagog Yahudi umat Nabi Musa. Ketiga, yang pertama kali masuk ke dalam surga, sebelum masuk ke surga, hisab. Sebelum itu semua, ketika tegak di padang mahsyar, tegak berdiri. Yaumal tafatis saqu bis-saq, hari itu betis berjumpa dengan betis. Di masjid kita duduk lutut jumpa dengan lutut, lutut tuan jumpa dengan lutut tuan. Tapi nanti kita di padang mahsyar bukan lutut jumpa dengan lutut, tapi betis jumpa dengan betis. Sebab apa? Tegak berdiri. Kita bukan tamu kehormatan yang diberi sila duduk. Saya di mana-mana tempat di Sabah, sila duduk Ustaz Somad, sila duduk Ustaz Somad. Tapi di padang mahsyar engkau tegak saja Abdul Somad. Betis berjumpa dengan betis, tegak berdiri. Datang orang menghadap Nabi Adam alaihissalam. Adam, tolong kami Adam. Tak sanggup kami tegak ni Adam. Panas terik sejengkal dari kepala. Ada yang tenggelam kerana peluhnya sampai ke lutut, ada yang tenggelam kerana peluhnya hingga ke pinggang, ada yang tenggelam kerana peluhnya hingga ke leher. Tolong kami Adam. Kata Adam, aku malu menghadap Allah, karena dulu kata Allah, la taqraba hadhihi syajarah, jangan dekati buah kuldi. Aku bukan dekati. Kata Allah, jangan dekati. Aku bukan dekati, aku makan. Allah melarang Adam, la taqraba hadhihi syajarah, jangan dekati pokok ini. Bukan dia dekati, dia makan. Tapi kemudian dia sadar. Itulah doa dia yang kita baca tiap pagi, petang, siang, malam. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Itulah doa yang tak doa. Mana ni Ustaz? Doa tak doa? Cuba tengok. Mana ada Adam minta di situ? Tak ada Adam minta, ya Allah ampunkan dosaku, tak ada. Cuba kita baca terjemahan. Rabbana zalamna, kami sudah menzolimi diri kami. Saya dengan istri saya makan buah kuldi. Anfusana, diri kami. Wa illam taghfir lana, kalau kau tak ampuni kami. Wa tarhamna, kalau kau tak rahmati kami. Lanakunanna minal khasirin, maka kami termasuk orang yang rugi. Tak ada dia minta ampun. Malu Adam alaihissalam. Malu, ini akhlak Nabi. Aku malu menghadap Allah. Datang mereka menghadap Nabi Nuh alaihissalam. Nuh, ya, ini kami sudah tak telap lagi, tak mampu lagi di padang mahsyar ni panas. Cobalah engkau menghadap Allah Nuh. Kata Nabi Nuh, aku malu menghadap Allah. Aku ada anak lelaki namanya Kan'an. Masa datang hujan, aku ajak anakku ke atas sampan. Ya bunayya rkab ma'ana, wahai anakku Kan'an, marilah naik ke atas sampan ayah. Apa kata Kan'an? Sa'awi ila jabalin ya'simuni minal ma'. Aku tak perlu naik ke sampan ayah, aku cukup naik ke atas bukit dan aku selamat. Sombong, angkuh. Dan aku masa menengok anakku akan tenggelam, tak sampai hati, buah hati belayan jiwa akan ditelan air, tak sampai hati Nuh. Berdoa dia kepada Allah, Rabbi bnili, Rabbi, ya Allah, inna bni min ahli, itu anakku ya Allah, tolong ya Allah. Apa kata Allah? Innahu laisa min ahlik, dia bukan anakmu. Innahu amalun ghairu salih, karena amal dia tak salih. Malu Nabi Nuh menghadap Allah SWT. Datang lagi mereka menghadap kepada Nabi Musa alaihissalam. Musa, tolonglah hadap Allah Musa. Engkau yang gagah perkasa, membelah laut merah. Kau pukulkan tongkatmu memancar 12 mata air, berubah tongkatmu menjadi ular. Menghadaplah kepada Allah Musa.
Kata Musa, aku malu menghadap Allah. Masa aku naik ke atas bukit Tursina, rupanya umatku membuat lembu. Mereka buat patung lembu, kemudian mereka buat lubang. Mereka buat lubang di mulutnya, masuk angin. Manakala angin berhembus kencang di kaki bukit, berbunyi patung itu. Mereka sembah. Samiri nama yang tukang buat itu. Maka turun Nabi Musa dari atas bukit Tursina, ditariknya janggut Nabi Harun alaihissalam, ditarik. Apa kata Nabi Harun? Ya bena umma, wahai anak bundaku, wahai anak emakku, innal qauma stad'afuni, mereka hampir membunuh aku, mereka menekan aku, wa kadu yaqtulunani, mereka hampir saja menghabisi nyawaku, aku tak kuasa wahai Musa. Maka Musa malu menghadap Allah Subhanahu wa taala. Datang pula manusia menghadap Nabi Isa alaihi salam. Isa, menghadaplah kepada Allah, engkau kalimullah. Musa, Isa, engkau ruhullah. Isa, menghadaplah kepada Allah. Kata Nabi Isa, selepas aku diangkat oleh Allah, mereka menyangka aku mati di palang salib. Padahal Allah berkata, wa ma qataluhu, mereka tidak membunuh Isa. Wa ma salabuhu, mereka tidak mensalib Isa. Lalu siapa yang di palang salib itu? Walakin syubbiha lahum, ada lelaki lain yang diserupakan wajahnya dengan Isa. Dia adalah Yudas, salah satu murid Nabi Isa yang menunjukkan tempat persembunyian Nabi Isa, sebab dia menerima rasuah 300 keping wang emas dari Raja Romawi yang ingin menangkap Nabi Isa alaihissalam. Mereka ingin menangkap Nabi Isa, tunjukkan persembunyian Nabi Isa, nampak rumah persembunyiannya, kita tunggu. Tapi Nabi Isa tak keluar. Tunggu juga, Nabi Isa tak nampak. Akhirnya mereka kata kepada Yudas, Yudas, coba engkau masuk ke dalam. Yudas pun masuk ke dalam. Nanti bila engkau sudah nampak ada Isa di dalam, bagi tanda-tanda supaya kami masuk ke dalam. Rupanya Yudas masuk ke dalam juga, tak ada bagi tanda-tanda. Akhirnya mereka tentera Romawi masuk ke dalam. Saat itulah terjadi mukjizat. Dirupakan Allah wajah Nabi Isa itu kepada wajah Yudas. Maka mereka tangkap Yudas. Wa ma qataluhu yaqina, mereka tidak benar-benar yakin sudah membunuh dan mensalib Nabi Isa alaihissalam. Mana Nabi Isa sekarang? Barrafa'ahu Allah, diangkat Allah subhanahu wa ta'ala. Sampai masanya nanti akhir zaman, turun Nabi Isa. Nabi Isa akan turun di akhir zaman melakukan 3. Pertama, yukassirus salib, menghancurkan salib. Yang kedua, wa yaqtulul khanazir, membunuh babi-babi. Yang ketiga, wa yada'ul jizyah, dan dia akan menggugurkan jizyah, pajak. Maka saat itu selamatlah dunia, sampai singa boleh bersama dengan anak kambing, tak saling menerkam, aman damai dunia sebelum hari kiamat. Tapi Nabi Isa datang tidak membawa syariat baru, tapi dia datang mengikut syariat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya mereka menghadap Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Muhammad, kami sudah menghadap Adam semua, tapi semuanya malu menghadap Allah karena adab mereka. Tolonglah Muhammad. Muhammad sallallahu alaihi wasallam belum meminta sudah dikabulkan Allah. Nabi Musa meminta baru dikabulkan Allah. Rabbishrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani. Nabi Musa minta dulu baru dikabulkan Allah. Tapi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah beri dia. Apa kata Allah? Alam nashrah laka sadrak, bukankah dadamu sudah kami lapangkan? Sebelum kau minta sudah aku bagi ya Muhammad. Mengapa begitu? Karena Allah berkata dalam surah Ad-Duha, wala saufa yu'tika rabbuka fatarda. Memang Allah membezakan Muhammad SAW dengan Nabi yang lain. Nabi yang lain Allah sebut namanya, ya Adam uskun anta wa zawjukal jannah, ya Yahya khudhil kitaba biquwwah, ya Zakaria, ya Isa inni istafaituka 'alan nasi. Tapi Muhammad SAW tak ada ayat dalam Quran ya Muhammad, tak ada. Allah panggil dia dengan panggilan kelembutan, ya ayyuhar rasul
balligh ma unzila ilaika min rabbik ya ayyuhan nabi jahidil kuffara wal munafiqin. Allah pun menggunakan kelembutan, maka kita pun tak menyebut dia Allahumma salli ala sayyidina, Allahumma salli ala nabiyyina, Allahumma salli ala syafi'ina, Allahumma salli ala maulana, Allahumma salli ala nabiyyina wa syafi'ina wa maulana wa sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saya pun tak ada tadi dipanggil, mari kita dengarkan tazkirah yang akan disampaikan oleh Al-Fadil Abdul Somad. Belum pernah selama di Sabah ni tiba-tiba saya dipanggil, mari kita dengarkan tazkirah yang akan disampaikan oleh Abdul Somad. Tak ada. Ada adab, ada akhlak. Allah pun mengajarkan kita berakhlak kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya macam mana? Muhammad sallallahu alaihi wasallam lah yang sanggup menghadap Allah kerana dia suci bersih. Dan akhirnya apa keistimewaan umat dia? Umat engkau yang paling kecil, umat engkau paling pendek umurnya, umat engkau paling pendek badannya, tapi umat engkau yang dulu masuk ke dalam surga. Ini keutamaan umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam.